Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik, inilah permainan undian pipet berhadiah. Cukup 1.000 rupiah, kalian biso sekali main. Caro mainnyo cak mano, Wak Uban? Caronyo mudah nian. Cukup kalian pilih pipet yang warno-warni ini, dah tu cabut sikok, sat. Nah, agek di ujungnyo ado nomor ini. Nomor inilah yang menentukan kalian dapat hadiah apo. Hadiahnyo apo-apo be, Wak? Hadiahnyo ado banyak. Pertamo ado jersey Ronaldo dari Arab. Wow. Ado mobil Tamiya dari Jepang. Wow. Dan yang paling spesial adalah Wonhye Tteokbokki Snack dari Korea. Wow. Cecep dulu ini. Enak. Ado duo varian Wonhye Tteokbokki Snack ini. Tapi Wak Uban lebih seneng yang spicy sweet karno mirip makaroni dengan cita raso bumbu saus Korea. Laju pengen aku. Minggir, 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 minggir. Madon galak jugo Wonhye Tteokbokki Snack. Wak, main, Wak. Oh, nak main? Boleh. Mano duitnyo? Nah, Wak. Sekali main ini. Ah, pilih lah dulu. Nomor 13, Wak. Oh iyo, 13. 13 mano? Nah, ini dio. Dapet terjun payung, Don. Wah, biso kau main. Wah, dapet mainan kecil. Main lagi, Wak. Ah, antrian, ah. Antrian sudah panjang. Ye, ye. Wak Uban main. Ngapo budak itu? Ngapo, CS? Mengat-mengut, mengat-mengut ini. Kalah terus bala aku main undian pipet pak Wak Uban. Padahal aku pengen nian dapet Wonhye Tteokbokki Snack. Woi, kalau kau pengen tinggal belilah, Don. Ini aku sudah beli dah. Wow. Beli di mano kau, Bal? Oi, Don, kau dak perlu saro-saro nyari Wonhye Tteokbokki Snack ini. Tersedia di Alfamart samo Alfamidi, Don. Enak nian snack ini. Kalau cak itu aku nak beli, Bal, sekarang, Bal. Woi, Bebok. Balik ke snack aku. Dak galak aku. Ho. Bebok, jangan lari kau. Lari, masuk pot.